Helo na, un o'n Dafydd ydw I, a dwi'n dysgu cerddoriaeth yn ysgol David Hughes. Yn y fideo hwn, dwi am drafod sut mae cyfoethogi'r Harmoni a byddwch chi'n ei ddefnyddio yn eich cyfansoddiadau chi. Cofiwch nad oes un ffordd gywir o gyfansoddi. Mae cyfansoddiad effeithiol yn golygu bod nifer o elfennau a dyfeisiau cerddorol ar waith ac yn creu cyfanwaith llwyddiannus. Eich barn chi fel y cyfansoddwr sy'n bwysicaf, ac mae gan bob cyfansoddwr ei ffordd ei hun o weithio. Yn y gyfres hon o fideos, cewch awgrymiadau yn unig am sut i ddyreinio cyfansoddiad. Mae cyfansoddiadau TGAU yn cael ei asesu yn erbyn y tair colofn hyn. Sylwch fod angen i ddarn effeithiol gael ei ddatblygu drwy gydol y darn, ac mae cyferbyniadau mewn elfennau megis rhythm, gwead wrth gwrs harmoni, yn golygu bydd eich cyfansoddiad yn fwy cyfoethog o ran nodweddion cerddorol. Yn y fideo hwn, mi fyddwn ni'n canolbwyntio ar gynllunio patrwm o gordiau sydd yn creu'r harmoni ar ddechrau'r broses, ac yn ystyried sut allwn ni sicrhau fod yr harmoni'n effeithiol ac yn cael ei reoli'n gelfydd drwy gydol y darn. Mae cynllunio cyfansoddiad yn debyg iawn i gynllunio traethawd. Os gennych chi gynllun cadarn neu traethawd, bydd llenwi pob adran yn haws. Mewn traethawd, paragraff agoriadol. Mewn darn o gerddoriaeth, rhagarweiniad. Diweddglo traethawd sy'n cyfateb i'r cwda mewn cerddoriaeth. Byddaf yn trafod strwythur cyfansoddiad mewn fideo arall. Yn y fideo hwn, yr harmoni ydy'r canolbwynt. Fel dwedes i, does dim un ffordd o gyfansoddi. Yn bersonol, dwi'n dechrau drwy greu patrwm o cordiau, a bydd yr alaw yn deillio o'r cordiau hynny maes o law. Ac wrth ddechrau cyfansoddi, dwi'n teimlo fod gosod briff i mi fi hun yn helpu i greu syniadau. Wel, yn dilyn cyfnod oer y gaeaf, mis i am dro i goedwig gwydyr, y goedwig sy'n amgylchynu pentref Betws y Coed, a gweld natur yn deffro wrth i'r eira a'r rhew gilio. Dyma batrwm o gordiau yn si fwyaf fel drafft cyntaf yn cyfansoddiad. Mae ffurf y darn yn glir, ac mae diweddau berffaith yn cael ei defnyddio'n aml. Ydych chi'n medru gweld ble? Wel, ar ddiwedd llenellau 1, 2 a 4, ac hefyd eto yn llenellau 7 ac 8, gan ei bod yn ailadrodd llenellau 1 a 2. A sylwch chi hefyd fod diweddeb amherffaith ar ddiwedd llinell 3, barau 11 i 12. Mae dechrau adran B, llenellau 5 a 6, yn defnyddio cord 4 yr is-lywydd a chord 1 y tonydd, nifer o weithiau, a hynny'n creu diweddeb amen. Ond beth eich barn chi am yr harmoni? Ydw i fel cyfansoddwr wedi creu sylfaen dda ar gyfer darn diddorol. Mae'r dewis o gordiau'n syml, gan mai dim ond prif gordiau'r cywir sydd yno, sef cordiau 1, 4 a 5. Hefyd, efallai eich bod wedi sylwi bod y cordiau gyd yn para bar gyfan, bod pob cord yn y safle gwreiddiol, nad oes cordiau lleiaf yno, ac mae'r darn yn aros yn si fwyaf trwy gydol yr amser. Beth am ddechrau drwy ystyried cordiau gwrthdro a sut maen nhw'n effeithio ar ddarn? Mae newid y cord y tonydd i'r gwrthdro cyntaf gydag i yn y bas yn ffordd o wneud y llinell bas yn fwy diddorol. Sylwch ar y nodau sydd nawr yn rhan y trebl, dim ond C a G sydd yno. Gan fod yr i yn y bas, doedd cyfansoddwyr yn draddodiadol ddim yn dyblu'r trydydd. Eto i gyd mae cord ail wrthdro y llywydd, bar 3, yn dyblu'r D, a D wrth gwrs ydy pumed y cord G. Roedd hyn yn gyffredin yng ngwaith cyfansoddwyr o'r blaen. Serch ydy, mewn arddull fwy cyfoes, modern, dyw hi ddim mor bwysig, ond mi ddylech chi fel cyfansoddwr benderfynu ydych chi'n hoffi sain y cord pan fo'r trydydd yn cael ei dyblu a'i peidio. Yn enghraifft 2, mae 2 beth wedi newid yn sylweddol. Yn gyntaf, dwi wedi defnyddio llawer o gordiau gwrthdro sy'n rhoi teimlad rhythmig gwahanol y darn. Sylwch fod mod i'n hepgor y trydydd nodyn yn y cord os yw'r cord yn y gwrthdro cyntaf, enghraifft bar 24,
Cord G yn y safle gwreiddiol. Hynny yw G sydd yn y bas. Ond yn y gwrthro cyntaf ar yr ail funud, does dim B yn y treble. Ac yn ail, y newidiad mwyaf y tro hwn ydy'r harmoni yn llinellau 3, 5 a 6, lle dwi'n cyflwyno cordiau lleiaf. Ydych chi'n cofio beth oedd y briff? Natur yn deffro wedi'r gaeaf yng nghoedwig gwydr. Wel, mae'r cordiau lleiaf yn disgrifio'r eira a'r rhew sy'n dal i fod ar lawr yn y cysgodion. Gwrandewch yno. Roedd enghraifft 1 o'r darn coedwig gwydr yn aros yn sif fwyaf. Yn enghraifft 2, mi wnes i gyflwyno cordiau lleiaf i gyfleu'r eira a'r rhew. Y tro yma, dwi am drawsgyweirio, sef newid y cywair o sif fwyaf i'r cywair lleiaf perthynol. Mae hyn yn mynd i gyfoethogi'r harmoni'n sylweddol ac am wneud y darn yn fwy diddorol i'r gwrandawr. Yma, yn enghraifft 3, dwi am newid y cord I leiaf, bar 11, i fod y cord I fwyaf. Wrth ychwanegu G lonod, dwi'n creu diweddeb berffaith yn A leiaf wrth fynd o far 11 i 12. Sylwch mod i wedi newid symbol y cord o 3 bychan i 3 ffigurau mawr sy'n arwydd o god mwyaf. A leiaf ydy cywair perthynol sif fwyaf. Mae trawsgyweirio yn ôl ac ymlaen rhwng y cywair mwyaf a'r lleiaf perthynol yn gyffredin iawn. Yn ail linell adran B, dwi wedi trawsgyweirio i G fwyaf. Gwrandewch yn astyd ar y newidiadau a sut maen nhw'n effeithio ar gymeriad y darn. Gadewch i ni edrych yn fwy manwl ar y dechneg o drawsgyweirio. Yn y dyfyniad uchod, mae ail linell adran B yn gyfan gwbl mewn cywair newydd, sef G fwyaf. O'r herwydd, welwch chi'r ffigurau'r cordiau, maen nhw nawr yn perthyn i'r cywair newydd. Cord D fwyaf ydy cord 5 yn G, a cord C ydy cord 4. Mae hapnodau neu accidentals yn aml yn dangos lle mae'r trawsgwyirio'n digwydd. Mae F lonod yn ymddangos yma'r 21 ac yn gweithredu fel nodyn arweiniol i G. Rydw i ddim wedi anghofio fod angen alaw yn y cyfansoddiad, ond mi fyddai'n cofio cynnwys F lonod yn llinell 6, barau 21 i 24 pan ddaw'r amser. A dyma enghraifft 4 sy'n cynnwys trawsgyweirio. Daeth cyfle arall i ddefnyddio A leiaf y tro hwn ym marau 27 i 28. Mae diweddeb annisgwyl yn onnol. Mae'r llinell olaf yn aros yn gyfan gwbl yn y tonydd gwreiddiol sef sif fwyaf, fel petai'r harmoni'n dweud ydy mae'r eira wedi mynd. O, ac un peth arall, dwi wedi llwyddo i ddefnyddio'r 4 diweddeb, perffaith, amherffaith, amen ac annisgwyl. Ydych chi'n ei clywed nhw, ac ydych chi'n clywed y trawsgyweiriadau'n effeithio ar emosiwn darn. Gwrandewch eto ar enghraifft 4. Dyfais arall sy'n hawdd i'w defnyddio ac sy'n cyfoethogi'r harmoni ydy cordiau seithfed. Yr un mwyaf cyffredin ydy cord seithfed y llywydd, sef, yng nghywair sif fwyaf, cord G, gyda F naturiol. Nodau'r cord felly ydy G, B, D ac F. Fel arfer mae'r seithfed, sef yr F, yn disgyn i'r trydydd yn y cord dilynol, sef I yng nghord C. Mae'r tair enghraifft ar y chwith yn dangos sut mae ffurfio cordiau seithfed, ac ar y dde, sut gall y seithfed ymddangos yn yr alaw.
A dyma ni, enghraifft 5. Mae'r cyfansoddiad bellach yn cynnwys cordiau seithfed yn ogystal â trawsgywirio, cordiau gwrthdro a 4 math o ddweddeb. Ac felly, yn fy marn i, mae'r dar yn dechrau dod yn fwy diddorol i wrando arno. O gofio mae'r briff oedd mynd am dro drwy goedwig chwydur, mae'r rhythmau sydd yma ar hyn o bryd yn swnio braidd yn ddiflas. Felly gwrandewch ar y trac gyda'r clic metronom. Dwi'n dechrau clywed syniadau ymalaw yn fy meddwl, ac ar y pwynt yma yn y broses o gyfansoddi, efallai byddwn ni yn mynd ati i chwarae gyda syniadau ymalaw wrth fyrfyfyrio yn erbyn trac y piano. Mae fyrfyfyrio neu chwarae ar y pryd yn ffordd effeithio tu hwnt o'r brofi i greu'r alaw. Mae un ddyfais arall y hoffwn i chyflwyno i'r darn, cyn canolbwyntio ar greu'r alaw, a hynny ydy gohiriannau neu suspensions. Yn enghraifft 6, cewch glywed gohiriannau y macacw mwyn cyfoethogi'r harmoni. Mae gohiriad yn gweithio drwy ohirio un nodyn yn y cord. Edrychwch ar farau 1 a 2 ar enghraifft. Mae'r F yng nghord G yn paratoi'r gohiriad, yn gwrthdaro yn erbyn cord C yn y bar dilynol, ac yna'n adfer i'r E, sef y nodyn arferol yng nghord C. Dyma'r math mwyaf cyffredin, sef gohiriad 4 i 3. Mae'r F 4 nodyn uwchben y C ac yn disgyn i'r trydydd, sef E. Mewn copiau Saesneg, caiff ei nodi fel cord sus neu sus4, sef suspended. Chwiliwch am enghreifftiau yn eich copiau cerdd eich hun. Gwrandewch nawr ar enghraifft 6 a phenderfynu ydy'r gohiriannau ar ddechrau adran B yn effeithiol. Dwi am gyflymu'r tempo i crosiet 116 mwyn cyfleu ychydig o'r cyffro ddaw weld y gwanwyn yn dod a'r cerddediad bywiog drwy'r goedwig. Mae gohiriad yn a leiaf, adran B, yn effeithiol yn fy marn i, gan i fod yn cyfleu oerni'r gaeaf. Yn ogystal â gohiriad 4 i 3, gellid cael gohiriad ar unrhyw nodyn. Edrychwch amdanyn nhw yn enghraifft 6. Dwi'n hoff iawn o ohiriad 2 i 3, yn enwedig mewn cordiau lleiaf. Gwrandewch ar yr enghraifft 6 eto. Iawn te, rydyn ni wedi ystyried nifer o newidiadau'r darn gwreiddiol. Ystyriwch sut mae'r newidiadau wedi cyfoethogi'r harmoni, a phan byddwch chi'n datblygu eich cyfansoddiadau, meddyliwch pa rai o'r dyweisiau hyn byddai'n addas i chi i'w defnyddio yn eich gwaith chi'ch hun. A nawr am chydig bach o sbort, chydig bach o hwyl yn arbrofi gyda gwiadau a rhythmau gwahanol. Dydy enghraifft 7 ddim yn ddrafft gorffenedig. Ond cyn mi weithio ar rhyw fath o alaw i'r darn, roeddwn i am weld sut fyddai'r patrwm cordiau'n swnio mewn gwahanol ardilliau. Nad yw'r darn yn swnio'n unedig yma, nac yn orffenedig cofiwch, ar hyn o bryd. Sylwch fod yr harmoni yr union rhyw fath ac yn enghraifft 6, ac eithrio yn un man. Byddwch chi glywed ble dwi wedi newid y cord o'r mwyaf y lleiaf. Ie, wel, well i ni adael enghraifft 7 a symud at drafft ydw i mwy hapus gydag e. Enghraifft 8, felly. Cyn cwblhau drafft terfynol y darn hwn, mi fyddai wrth gwrs yn datblygu gwyad rhan y piano. Mae'r rhythmau minim yn iawn fel amlinelliad o'r harmoni ac i ddangos y gohiriannau, cordiau gwrthdro a cordiau seithfed, ond nid yn ddigon diddorol fel arall yn fy marn i. Mae hynny'n cael ei drafod yn y fideo datblygu gwead a bydd trafodaeth fwy manwl
am greu alawon i'w chael mewn fideo arall hefyd. Yn y darn coedwig gwydyr, dwi wedi dewis creu drafft o alaw ar gyfer ffliwt. Mae'r alaw'n dechrau gydag anacrwsis, sef y nodau sy'n arwain i'r bar cyntaf. A sylwch fod llawer o nodau'r alaw yn dod o'r cordiau nes i dewis. Hefyd mae'r ffliwt yn chwarae gohiriad y mar 4, sef y gohiriad 4-3, welwch chi yn rhan y piano. Eto i gyd, dwi'n hapus gyda'r Harmoni, gan I fod yn rhoi'r naws yr oeddwn I eisiau gyfleu wrth ddisgrifio cerdded drwy'r coed. Dwi'n teimlo bod y cyferbyniad rhwng y cywair mwyaf a'r cywair lleiaf yn effeithiol, ond dwi dal ddim yn siŵr am y cord F leiaf y mar 30. Efallai mai cord F fwyaf fydd yno yn y pen draw. O, hefyd, bydd eisiau ychwanegu dynameg a chyfrwyddiadau perfformio ac yn y blaen cyn cwblhau'r darn yn dyrynol. Felly meddyliwch am yr elfennau yr ydyn ni wedi trafod yn y fideo hwn. Cordiau gwrthdro, cordiau mwyaf a lleiaf, trawsgyweirio a gohiriannau. A ffordd wych o ddeall sut mae nhw'n effeithio'r ddarn ydy drwy wrando ar ddarnau gan gyfansoddwyr eraill. Yna, penderfynwch pa un neu pa rai fyddai'n addas i'w defnyddio yn eich cyfansoddiadau chi. A dyna ni. Diolch am wrando a phob hwyl gyda'r cyfansoddi.